Юр ирӗлнӗ май хӗлӗпе пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫап тухать. Правительство ҫуртӗнче тунти кунсерен ирттерекен канашлура экологи уйӑхлӑхне ирттересси пирки калаҫрӗҫ. Районсемпе хула округӗсене ҫывӑх вӑхӑтрах тасалӑхпа тирпей кӗртмелле. Йӑлана кӗнӗ экологи уйлӑхӗ ака уйӑхӗнче пуҫланать. Хулапа ял тӑрӑхӗсенчи ҫӳп-ҫапа турттарӗҫ, реклама баннерӗсемпе ҫурт фасачӗсене ҫуса тасатӗҫ. «Йывӑҫ ларт» республика программипе килӗшӳллӗн ҫырмасенче йывӑҫсем лартӗҫ, хулапа ял картишӗсене ӳсен-тӑранпа илемлетӗҫ. Ҫавӑн пекех республикӑра ҫӗнӗ садсемпе парксем хута ярӗҫ. Муниципалитет пуҫлӑхӗсем ку енӗпе экологи мероприятийӗсен планне те хатӗрленӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков каланӑ тӑрӑх, ака уйӑхӗн кашни кӗҫнерни кунӗнче санитари ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Ҫак тӗллевпе вӗренекенсемпе студентсене, предприятисемпе учрежденисен ушкӑнӗсене явӑҫтарӗҫ. Мӑнкун уявӗ ҫывхарнӑ май чиркӳсемпе приход вырӑнӗсене уйрӑмах тимлӗх уйӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑрҫӑ паттӑрӗсене пытарнӑ вырӑнсемпе палӑксене, паллӑ ҫынсен вил тӑприсене те тирпейлӗх кӗртме хушрӗ. Ҫак ӗҫсене Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен пурнӑҫламалла, терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пурӑнакансене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси тата потребительсен тавар хакӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Пурӑнакансене социаллӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтерес тӗллевпе республика бюджетӗнче 6 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. 3 е ытларах ачашӑн сахал тупӑшлӑ ҫар службинче пуҫне хунӑ ҫынсен ҫемйисене, ӗҫ ветеранӗсене пособисем тӳлесе тӑраҫҫӗ. Ӗҫ ветеранӗсенчен 15 проценчӗ малалла та ӗҫленине пӗлтернӗ. Ҫавна май хушма укҫана хальлӗхе илмест. Шалу илме пӑрахсан ҫак право вӗсен сыхланса юлӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, кӑҫал 3 уйӑхра республикӑра пурӑнакан 2000 яхӑн ҫынна ӗҫ ветеранӗ ята панӑ. Ҫапла майпа вӗсен йышӗ 220 пине ҫывхарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.